Pom los nej cov niam xub sim ua ntej puas yog? Peb tuaj. Cov niam tuaj sim npias ua ntej. Kom nws muab cov qab tshaj plaws los sim xwb, yus tsis paub ces yog qab kawg. Do you have the red wine? You want to do a tasting? There's five tastings for $5. Okay. So these are the red wines? Yep. This is a drier, and these are all lighter. Okay. And that one's sweet. Qab ib sib. Qhov no mas yog qhov kws muaj muaj cawv ntau zog. Qhov cov no ces nyob me. Ces peb los peb mam los yuav ua qab zib. Tsuas ho yuav kiag hwj muaj cawv ntau saum toj ntag. Red wine ces, red wine ces Meskas study ces zoo rau yus lub plawv. Yeah, red wine. Ces lawv muaj nyiaj mas lawv haus red wine ntau xwb. Tab sis red wine mas kim li os. Red wine. Nram peb uas thaum uas kuv tub nyab na, uas kuv niag tub tus nyab, peb los haus hauv tsev xwb peb haus tag rau thawv uas cov uas, rau thawv uas cov thawv luaj li no na. Peb thawv. Ces ib co mas vwm vwm npias mus tsev, vwm vwm vais mus tsev. Lawv cov niam coj peb tuaj los sis tuaj txog lawv cov niam xub saj ua ntej xub no. Xub no peb cov niam saj ua ntej lawv ces tsis pom peb cov txiv li xub no na. Ua cas hnub no nej yuav niam tsev tsim nyog haus cawv, hnub no nej paub saj cawv qab thiab na yog? Keej thiab os. Lawv zais xwb txiv hluas, lawv zais xwb, lawv los dag peb xwb. Lawv nyiag, lawv nyiag mus haus tod mas tes taw plhuav tag koj twb tsis pom. Keej tshaj plaws. Kim tsawv. Ib yam tom tab laj xwb. Ib pliag los rau mas mog. Ua los? Os. Lawv cov twg?